Inilah beberapa hewan bersuara aneh yang bikin kamu merinding. Pertama, burung littlebird si peniru suara paling sempurna. Dari suara tembakan laser fiksi sampai gergaji mesin bisa ditiru tanpa ada celah cacatnya. Kedua, katak gurun pasir yang berbadan bulat menggemaskan. Saat marah bukannya mengaum sangar, suaranya malah mirip bebek karet mainan anak-anak yang dilemparkan. Dan ketiga, burung poto, penghuni hutan tropis Amerika. Di malam hari, dia mengeluarkan suara rintihan mirip tangisan manusia yang tersesat di tengah rimba. Kelihatannya biasa. Bayangin deh kalau kamu dengar suara burung ini malam hari. Menurutmu, suara mana nih yang paling bikin kamu merinding saat mendengar sendiri? Tulis di komentar.